Mantap, mantap, mantap. Terus strike. Mantap, mantap. Bara bro, bara. Sampai nggak sempat rokok ini bro. Halo, assalamualaikum bro. Kembali lagi di channel official Liwalik bersama saya Mas El dan Mas Dul. Siap. Ini dia dan Mas Rafi bro. Siap. Sudah lama tidak mancing ini bro, karena banyak kerjaan yang tidak bisa ditinggalkan bro. Kita ngetrip lagi di daerah Karanganyar bagian timur utara mas. Selatan, oh ya, ini di daerah Karanganyar bagian selatan bro ini bro. Ini dia spotnya bro, baru aja sampai bro ini bro. Kita prepare dulu bro, lanjut. Iwak le. Mantap bro. Cakul. Iwak leneh le. Mantap. Cakul bro. Badut bro. Langsung poin mana boy. Sudah lama tidak mancing nih bro. Langsung poin. Ditilap sama Mas Dul terus nih bro. Langsung. Ikan lagi. Sudah. Tapi dandan dulu teman-teman. Umpannya luar biasa bro. Biasa umpan rakitan. Mantap ikan lagi. Terus gados ini. Gados bro. Main bro. Ikan terus bro ini. Iwak le. Iwak, mayang-mayang.
Sorry, apa? Oh, dapat. Mantap. Dapat lagi. Mantap. Kapan? Oke. Mantap. Balik. Balik. Mantap. Good strike. Mantap. Bara bro. Sampai nggak sempat rokok ini bro. Nelem dulu. Nelem liar. Lumayan. Aja, bro. Masa? Alhamdulillah. Mau lepas teman-teman, nggak jadi. Lumayan Mas Lur. Oke teman-teman, karena habis ini kita mau ada aktivitas yang lain, kita akhiri dulu trip kali ini. Dan jangan lupa like, comment, share, dan subscribe-nya buat channel ini biar tambah berkembang teman-teman. Dan jangan lupa jaga selalu kesehatan kita semua. Semoga kita semua diberi kesehatan selalu, amin. Dan ikuti terus trip kita selanjutnya, mantap mania mancing. Dan ini hasilnya teman-teman, lumayan. Oke, kita akhiri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap mania mancing.